Matthew bung 10 chang 5 apat chang 15. Hiche sunga hi Pathen houlimpina ichan thei diuvin lunggil tah in nangai uvin, keiman hin simdoh inge kati. Matthew bung 10 chang 5. Hicheng 12 chu thu apen asolin, chidang namdang koima lampi jot hih un, chule Samaria ho khopi sung chu khatcha jong lut hih un. Amavang chu sangin Israel insung mi amangsa kelngoi henga cheuvin, chule nache pumpum un vangam anaitai tin hillhang leuvin. Ana ho damsah unlang athi thouvun, aphah ho sutheng unlang thilha nodoh un. Manbeiya nasan u ahin manbeiyin homun. Nanghon nadangka dip sunga sana dangka sumsan chule najinnauva dingin sakhao ahiloule sangkhol thoni, kengchot tenggol hiti chu kiket hih un. Ijeh inem itile natongan aneh ding amu a lom ahi. Chule nacheuva khopi sung hile, khote sung hile, nalut tengule lhunna a kilom koi um am, phatechan ngaitouvin, chule chua kona napotdoh kahseuvin hikoma chun umun. Chule in khatna nalut tengule hiche in chu phatthei boh un. Chule hiche in chu phatthei changhoi ahile, nalungmonnau chu achunga umhen. Achanghoi ahilou vangle hiche lungmonna chu nahenguva hung kile kit tahen. Chule koi hile nalhunsah lou le nathu seiu ngailou chu, chuche in a kon le chuche kho a kona napotdoh tengule, nakengphang val leivui sanin thinglhauvin. Keiman nangho jah a tahbeh a kasei ahi, thupi kitan nile chuche kho umchan sanga Sodom le Gomorrah gam umchan thohbai jo ding ahi. Pathen in thuhing simnau avelin phatthei eiboh peh cheh tauhen, tou ute. Hiche solchah 12 kisol dan kiti thupi hi ahin, hiche hi imo sim maimai le agil dan chu kihebeh pon, isim a, isim pumpum a, ingaito a, igel tengle, Pathen lenggam a dinga Pathen in asolchahte asol hi ichan a thupi tam ti hi akimudoh in ahi. Hichun athupi chu hile, Pathen thupha seiphong dinga solchahte kisol ti hi ahi. Tua in simdoh u chu ivet na hile, alhangpi a kisim tho hin, ikholgil a hile, Pathen, Pakai Jesu Christa seijuite hi asol dan chu ivet na hile, Israel te koma bou cheuvin ati in. Chidang namdang Samaria ho in a khatcha lut hih un atipeh e. Akisolna mite chu Israel te ahi. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen tohgon hi vet le, Pathen in alenggam thupha seiphong dinga hi ama insung mi alhenchom Israel te hi mapatna in anei in ahi. Tohpatna anei in ahi. Samaria te chidang namdang chu oltah a asei ahi, Pathen hin. Samaria, atengle chidang namdang ho koma hilouvin, amangsa, kelngoi mangsa tobang Israel te koma joh cheuvin atipeh e. Hiche a ivet na hile, eiho Christian te a dinga kitilkhouna hoitah khat chu ipi ham itile, mi minkho a hi eikivet masatna atengle, eima lhagao hinkho hi Pathen toh kijop manna pa hi adet chet tengle bou Pathen thu hi mi koma seipeh ding ahi, ti hi. Eima kikhol masa louva, eima duhdah louva, lhagao hinkho kimanga mi koma isei tengle chu komin asan theilou, mi kipal thei ahi ti. Ajeh chu Rom bung 8 chang 28 khu sim a hile, ajeh chu Pathen ama lungdei tah a akoute dingin thil jouse chun aphalam a na atong e, ati pa khu eihon thi le manna le gentheina ho a khun imangcha jiuvin, ahivang ipi pentah asei ham ti pa khu iholdoh ji pouvin. Ama tahsan, ama ngailu, ama lungdei banga, ama lungdei bulhit dinga kikou ho ati khu. Metropolitan pan aseina a khun, Doctor K P Yonan seina a khu, ama lungdei ho ati pon e. Ama lungdei subulhit dinga kikou ho ati. Pathen lungdei hi thil dang hipoi. Eiho hin tahsan chate jouse hi Jesu Christa toh ikibah diu hi Pathen lungdei thupi pen ahi ati. Aman lekha ajihna a chu mission na lentah toh jong chu phanan hung chu Pathen lungdei masapen ahipon, ateng le houbung len tah tah, hoi tah tah sah chu Pathen lungdei hina ama thupi pen hipon, amasapen chu tahsan chate jousen Jesu lim ilo diu pa hi Pathen lungdei pen chu ahi. Jesu lim ilo teng leu, aseina chun Jesu lim, Jesu toh ihung bah uva, Jesu toh ikibah teng leu, chu Jesu lim ilo thei teng leu, ama lungput chu isung uva cheng ding, mission na jong chu itoh thanom ding. Koiman chen, chen, chen ti jongle hen, koiman itohson hijongle, koiman sum eipe hijongle, koiman eitilkhou hijongle, kasei ji tan. Kei hung kanu le kapa in chen, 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 missionary che o, missionary che o tia eisol a, kathanom ahipoi. Jesu Christa kahin tahsan chun Jesu Christa kalungsunga achen a, alim kalo phatna chu missionary a kalendoh ahi. Mi tilkhou man ahipoi. Ahi, Pathen lungdei a kikou ho dingin thil jouse hin aphalam a atong e ti khu thil dang ahipoi. Alungdei ti chu, Pathen in ama lungdei ti chu ipi ham itile, ama lim ilo mong mong diu pa khu ahi. Hichun nang le kei Christian khat hina a chu, eima hi i Christian nikho a Jesu Christa toh ikilo lou laise a chu, min eijui thei lou diu ahi ti hi ahi. Jesu toh ikilo teng leu hichu Pathen lungdei suhbukimna ahi. Missionary a dinga, kei missionary che mong hijongleng sum katalop hi pe nange ti hi ahoi ahoi. Ahivang Pathen lungdei chu hinante vang a number one ahipoi. Kei missionary natong a che hijongleng, lang chun thusei kache hijongleng, gatong mong hijongleng, lhakhat na sum 10000 kasan phai 2000 pe nange, ti jong mi tamtah um chu. Kei eina kichallenge na pa chu, Pathen kaloi, kanu kapa toh seina chu, government natong in lang, nang khelkhel che hijong chun, sum natam san teng le nasum tol a chun themkhat katdoh in. Chun chu Pathen natoh a chu la, atiu e. Hichu hina chu. Ahivang kalungthim a hung che chu number one a kagel thei lou jeh a chu, kei mong mong Pathen natong na kahin kilhan. Ahi chu kalungthim a Jesu ahung chen ni a chu, henge kakisei phatna, kakipachatna ahipoi. Jesu tobang lungput kahin put thei phatna chu, mission natoh ahi koiman eisol lou vang katoh thei. Tua jong katoh thei hina. Hichun houbung mipite ho, nute pate, nungah gon ho, Jesu Christa in asei hi, ama lim toh ikilo thei teng le ti. Eima hin Jesu Christa lim ikilo thei teng le, midang koma Pathen thu seiya iche thei diu ahi. Ajeh chu solchahte jong hi Jesun midang koma asol pon, ama gam mi, ama phung le chang Judate koma asol masa ahi ti. Ani chan a chun ipi message ham, ipi thupi ham aseisah nom chu Pakai Jesu hin. Pathen van lenggam chu, van gam lenggam chu anai tai, ahung lhung tai, ati. Pathen lenggam, van gam, the kingdom of heaven ti chu. Vana lenggam kiti hi tua hi, masang lai leng inei pou, tun leng inei tapouvin, masang lai chu lengte amin, David lenggam, Josiah lenggam, Solomon lenggam. David lenggam a chun lengdang toh kibang louvin akhangtou pen in Solomon lenggam a chun ipi ti ham tile chamna leng ahi. Ahi, ahung lhung ding ingau Pathen lenggam pa jong chu hinante tua asei hi. Pathen lenggam anai tai ati hi, van gam ingau pa jong chu hinante vang chu achom a koi ta ding lou hin tua asei nom pen tah hi, Pathen lenggam anai tai ti hi gasam phung un. Emergency thuphon e. Gal hung kipat chun, kholjang lhanga mai ahin choi, asam uvin mi tamtah. Ngahmun, gamgi phai lang jot ding, ipi ham ahin sei uvin. Khongai thei thei lou hipon chu vang chu. Tabanga chu, hichung hi Pathen lenggam nai tai ti seiphong un ati. Mun khat a asei na chun, koiham khat in salam nabol, bol hih uvin. Jingkah pha, hoilai nache ham tin don hih uvin. Lhai loi loi jeng kin bong in ati. Ahi chu Pathen lenggam anai tai ti thil dang hipoi. Khonunga ahung lhung ding Pathen lenggam na, inga pau jong chu hinante vang chu thupi pen hipon ta, asei nom pen tah ahi. Pathen lenggam anai tai ti nang koma. Tutua jong hi nalung nahei a ahile Pathen lenggam, Satan lenggam a kona Pathen lenggam nalut thei ahi ti ne. Tua hi leiset a um uvin, houbung sunga jong hi ipin thah lou ahile Satan lenggam a kium nalai ahin, ipin thah nunga hol Pathen lenggam a kilut ahitai ti asei nom pen tah. Khonunga inga pau, apengthah in jong, apengthah lou in jong, don in jong, don lou in jong, van gam nikho, van gam nikho ti pa koi poi ta asei. Tutua ati hi. Apengthah lou a tutua Satan lenggam, muthim lenggam a um nalai. Apengthah jouse chu Pathen lenggam a um ahi. Hichun apengthah lou ho koma, Israel te koma, kelngoi vah mang ho koma, Pathen lenggam chu nakoma aum tai. Tutua nalung nahei a ahile, nalut jeng thei ahi, tina ahi. Hiche message hi, hiche sermon hin kasei lou lou uvin tia asol e Pakai Jesu in. Ating le asol dan ang chu, mo asol sol lou, thabei a asol pon in. Power ape ne. Ipi power ham aseina a chun, ana ho damsah un lang ati hi. Thabei in asol pon in, tha apen hi Pakai Jesun. Ana ho damsah un lang, athi jong thou un lang ati kit e. Aphah ho sutheng un lang, thilha nodoh un. Manbei a nasan u hin, manbei in hom un, ati peh kit e Pakai Jesun. Ana ho damsah, solchah te chun ache nau chun ana adamsah un, athi jong akaithou un, aphah jong asutheng uve. Manbei a namu jeh chun manbei in hom un ati kit in. Hiche a hi ana damsah, aphah suhtheng, athi thosah hi, tu eiho khang hithei nalai am? Namu kha uvem? Tahsan hi geldan jat ni jat thum aumin ahi. Geldan khat chu hiche ana suhdam a, aphah suhtheng, athi thosah kiti hi, houbung kiphudoh masang, Bible kicompile masanga hi, ana che hin, Bible ahung kiphudoh a, New Testament ahung doh phat a hiche chu Pathen in angah ahitai, ti jong aumin ahi. Abang khat chun, iti agel kit em ti ahile, tun jong aum nalai e, ati. Ahivang eiho tu jingkah eihon igel ding pen tah u chu, hiche amaho gel hon chu dih nante, hithei tho nante. Ahivang athupi pen a igel ding pen tah u chu, Pathen hi, jan hi, tuni chule tonsot a abang ahi jeh chun, ama lungdei hile, athi khat jong thokit in thei chu, alhacha khat amanchah thei nalai ti katahsan in. Eiho itahsan ute. Atengle ana jong chu Pathen in adamsah thei nalai ahi. Koiham khat jong chu AIDS na ham, cancer na ham, TB na ham, mihem gel a hithei lou khat jong chu Pathen in hita hente le hi damthei nalai inte ti hi itahsan u ngai. Ahivanga athupi pen tah chu Pathen lenggam anaitai ti hi thupi pen hin, ana gasuhdam a, atengle aphah gasuhtheng, athi thodoh pa hi thupi pen ahipoi. Pakai Jesu hi mi damsah a hung hipoi, amangsa hol a hung hipoi, ti pa hung igel u diu kaga nom ahi. Ana jouse adamsah apoi ama hin. Hijeh chun mi tulai mi tamtah in, TV dunga, ateng TV dunga taona lentah tah abol uvin mi adamsah u show abol lele uvin ahi. Phanante pha, aphapoi, apha e tina kasei pon, athupi pen man gospel na lunghei in vangam naitai ti pa hi ajao louva ahile, hiche damsah nong chu panna bei hi. Athupi pen hipoi damsahna thodoh kit kiti ho hi. As in first part, number one a koi pou te, ati ne. Hijongle hiche a sei, manbei a namu hin manbei hom un atin. Pathen a kona bol theina, mi dam, taodam peh theina inei khat. Atengle thilbol, eijal a mi khat in akipa theina. Thilbol theina talent Pathen in eipeh ho hi, manbei a eipeh ho hi, manbei a hom un ati. Doctor khat chun thil khat neocha syringe aga kah a mai phang abol le sang sang hi jeng chu. Aman tam tave tin dong le chun aman athusim ahin sei ti. Doctor kajilna a lakh hijat, atengle certificate kamu na lakh hijat, hiche lou kapeh ding dan kajihpeh a, nadam theina kajihpeh ding a hijat, ati thei. Them uve. Ajilna uva lakh hijat asuhmang uvam. Chu chu. Akhut tengle dih ahi chu. Ahivang Pathen thu lang panga, Pathen in manbei a eipeh u Pathen thu hen lang, example a Bible kahin sim jong kum tampi kahin sim in, lhagao phattheina kahin nei in hiche hi manbei a kisei hi, manbei a kihil ji. Mi bang khat chun, 2000 man sei ji kahe in, 3000 man sei ji kahe tin totna asei u chu. Ahivang chu igel le chun hi dih tho ji chu. Akihambol nau, M.Div, Master pi ahin jil nau, ivet na le chun tahbeh ahi chu. Athupi pen chu, Pathen a kona manbei a imu pau chu manbei a sumsel lou a ihop diu ahi ti pa hi. Pathen nang na ipi napeh am, lasah theina napeh am, a mi taodam peh theina nei am, aman lah lou ding ahi ti pa hi Pakai Jesun asei ahi. Ei chu Pathen thupha seiphong a iche nauva chu aman la tale chun mi khat tou chu lungchon maithei, ateng nathusei alah theilou maithei. Pastor missionary jouse seipoi, tahsan chate jouse, Pathen lenggam a lut nahi ta ahile nang jong Pathen thusei a, Pathen nangansei. Hichun aman la hih in ti. Hiche hi Pakai Jesun aseipeh. Ateng le acha aseina chun, ipi ipi kiken ding ham Pathen thusei a ache nauva chu. Pakai Jesun seina in, sum le pai sana dangka keng hih un atipeh kit in. Sum le pai keng hih un. Nahon dangka adip sunga sana dangka sumsan, chule nakholjin nauva dingin sakhao ahiloule sangkhol tho ni. Kengchot jong, tenggol jong, hitichun keng hih un. Atipeh e Pakai Jesun. Ivet lou vang chun lungkham a um tho chu mihem hina. Sum le pai naken lou diu. Sangkhol jong tho ni naken lou diu. Tenggol jong, kengchot jong tho ni naken lou diu ahi, atipeh. Hiche chun akichai pon ahi. Hiche asei lai chun kidong le, aban pa asei masang, Pakai, iti gukhol mi, ga kikhol jin ding a chu. Iti chopi sum le pai jong keng lou a, sangkhol jong thoni keng lou a, iti ka che diu hi jong. Ajeh a baina khat chu ipi ham tile Israel te lah ahi jeh a chu. Hinte ti jong gel thei. Kholjin, chidang namdang kom hilou vang chun cho keng ati mai thei Pakai Jesu chun. Ahivang na che hen diu mite hi midang hipoi, Israel te ahi, ati. Israel te lah a che ding nahi chun, sana dangka, sumdip, sumbek kipo hih uvin, sangkhol thoni kipo hih uvin, atipeh ngam e. Ipi jeh ham itile, amite lah a che ding hin, amite chun, iti sem, jinlhun dan. Hospitality ti taute. Hospitality. Jindot them. Min phatecha ana jindot diu chu kinem un. Jong ati hin, ahivang, anoi langa sim sih chun, asim bang chun, duhdah lou tah a na welcome ho jong ati kit in. Hiche a sei pen tah chu, mihon phatecha nana vailhun uva, an le kong phatecha nana gonpeh u ham, na gonpeh lou ham, hijongle, natongan aneh dinga lom ahi, atipeh e Pakai Jesu chun. Hia hi neh le Pathen lenggam a kalsong dinga, Pathen lungdei a dinga kikoudoh Abraham chun, Ur khopi dalhan lang kasolna gam a che tan ati a chu, lah a hung kisan. Abraham in vang, ipi gam ajot ding jong ahepon, alungboipi pon, ipi aneh ding ham, ipi adon ding ham alungboipi poi ati. Hitia chu Pathen in chen atina chu kipatdoh a anu le pa, amilim ho le, aphung le chang, adalhah a che jeng ahi. So, Abraham chu. Phung le chang jong atin, insung mi upa cheng dalhan lang, nanu napa jong dalhan lang, chen ati jeng ahi. Pathen kouna hi ivet a igel gil a hile mo thu hilou. Tulai Christian tamtah nu le pa hung kidalha ngam pon, ating nu le pa ti talou a, thil khat jong chu kidalha ngam ji pon e. Phung le chang jong ivet a hile eiho, kho kahet thei a pat na Kuki Thadou kiti, kidou jing dan. Tuchan jong kisol thei pon. Kuki Thadou ti hi um um jing hi. Kuki channel kiti loi, Kuki, pita, radio, Nagaland a kona, Doctor Tulikum thon na bol Kuki channel khat na min, radio a, ating na Thadou program khat um kit ni. A Thadou Kuki ti hi khat le le jing in. Eimi ten phung le chang idalha thei poi. Kei vang kamin kajih teng a khoh tahpi lou ahile, Vaiphei jong kajih ji he. Thangtinlal 2003 kajih ji ne. 2003 kapen thah kum chu. Phung chang chu ngailut lou ding ti kati na hipon na. Jih lou thei lou a poimo teng la jih, kijih ji bou hin. Kajih jong kajih nom behseh ji pon e. Hia hi, Pakai Jesun Pathen thusei a nache teng leu, sum le pai jong keng hih uvin, sangkhol thon jong keng hih uvin ati hin avang, tulai hi ivet na hile, phung le chang kidalha thei lou khop ma, amai ta chu. Khatvei katoh khompi u hon sen, KBC hi Kipgen Haokip ma ahin, TBA hi Thadou ho ahin, ti asei sei, kanui ja tho chu. Chapang chacha hi vang chu, pu na tho dan chu. Aga kisei sei nei pon. Keithelmanbi jong khu, amasa a chu independent na ama hin tua hi Thadou hung lut phat na ho, kikhen uve ti thusim khat aum in. Phung le chang a, Kuki Baptist Church, KBT, tamtah aum in. Hichu chu ha sei pou te. Kasei nom pen tah chu Bible chang sei hi. Pathen lenggam natohna a chu, nache popo uva ahile. Natong a chun aneh dinga lom ahi, ati pau tahsan te ti kasei nom. Thil dang dang a kisuboi, neh le chah, phung le chang ipi jong kisuboi pou te, inu le pa jong kisuboi pou te. Nanu le pa sanga Jesu nangailut joh lou uva ahile, ati e, seijui hoi nahipoi, ati. Inu le pa thet ding tina vang hipoi. Number one a Pathen koi teitei ding. Ei chu, ale nanu le pa sei ngai in tin, Pathen natong khat chun, anu le pa in, Bible sim a che hi o, tia ajah dah kon be, um behseh lou hi. Ajah dah kah la khat um jongle, nanu le pa in Bible sim a che hi in, doctor joh jil in ati pa khu. Hoi joh thu nangai ding ham. Pathen kouna pa joh chu nangai ding ti hi. Pathen kouna pa joh chu thupi e. Nu le pa chu noise ding tina hipoi. Ephesi bung 6 chang 1 na khun, chate ho Pakai a, nanu napa thu nung un ti. Pakai a ti, Pakai a ajao lou teng, Pakai a ahilou teng le athu nun lou ding tina. Chate tilkhouna kisei hipon na. Pakai a ajao lou ahile ati. Achun hiche a, ahahsatna khu ipi ham itile Pakai a ajao je. Chate ho nanu pa thu jouse sei ngai in ati deh pon e. Pakai a ati. Pakai jal in ati. Ai, inu ipa sanga Jesu Christa le i Pathen i ngailut joh lou ahile, seijui kilhing jou lou ahi ati ne. As natong chun, aneh a lom ahi, ati. Bongchal changchil pet amu som ahin. Pathen lenggam a tohna nache teng leh Israel mina mite lah mama ahin, min jong nana vailhun thei ahin, navailhun lou jongle lungkham hih in. Natong a chu aneh dinga lom ahi, atipeh. Hijeh chun houbung mite ho, tu hi kum 2025 hin idam uva le leiset khang hung che che ding hin, ichate jong Pathen natongna hung kisep thei in, chuteng chule, nu le pa ten iti dinmun inei diu ham. Chate ho jong, akoi koi hijongle hen, ilah vang pate jong, Pathen lenggam a kalsong iti hung kisep mai thei. Hiche ikinep u ngai ne. Chuteng chule, sum le pai lungkham lou ding tina ahi e, ti pa ahi e. Ithemkhat a nache teng leh, nana lamto lou, nana lamto ho chu itin nabol diu ham. Nalamto ho chu taopeh un, phatthei thumpeh un. Chutile nalungmonna, nangho a um lungmonna chu amaho insunga cheng ding ahi, atipeh. Pathen lhacha khat in availhunna a, phatecha lungmong tah a aga vailhun thei a, alupna gei a kisuh a, lungmong tah a um le Pathen, hichete insung hi phatthei boh o tia ataopeh ahile, hichete insung chu phatthei chang ding. Ithemkhat a duhdah lou tah a, nalamto lou uva le vang chun, nataopehna le nalungmonna chu amaho insunga kona hung kile kit a nang chunga chu kit ding ahi ati leu ahi Pakai chun. Giltah ahi Pathen thu hi. Vetsahna chun, tun eiho koma hin Pathen lhacha khat hung tahen lang, eiho hin ijin lhun in inei pouve, inei pou ti chu kasei nom pon, inei tapouve. Pastor pa na lhung tan, le treasurer pu lhung tan, secretary pu lhung tai. Secretary pu na pastor pa na lungmong tah a lhacha pu chu alhunsah a, lungmong tah a akoi a le, Pathen lhacha pu chun, O Pakai, hiche pastor pu, ahilou le treasurer pu, secretary pu te hin phatthei boh o, tia athumpeh pa khu. Hiche ama a lungmonna, Pathen lhacha pa a um lungmonna chu hung leng a, hiche in hoitah vailhun te insunga chu ding ahi ati hi, Pakai chu hi. Ithemkhat a, amaho chun hoitah nalamto lou uva le, hiche lungmonna pa jong kile a nang chunga hung chu kit ding ahi, ti. Hijeh chun, Pathen lhacha ho ahung teng le, Pakai lhacha pu kihon alhung o, kihon alhung o, ti ikichu diu chu kaga tilkhou nom in. Ikichu pouve, ithasei u tina kasei pon. Ina bolsau hi jong tuni a pat a kasei nom. Pathen lhacha khat ahung lhun teng le, akah lah a, hiche ana neh o, hiche ana don o, chate ana pe o, ti ikichu diu e. Chutile, amahon ahin poh lungmonna pa chu, houbung te jouse chunga chu joulou pa chu, nang le kei chunga chu teng le, lungmonna inei diu, damna inei diu, ti. Lungmonna le damna kalval a ipi thupi um ham. Sapten, well, health is wealth, damtheina kiti hausatna ahi ti. Sum le pai chu hausatna ahipoi ti. Ahivanga, hiche khosung ham khat chun, nana lutsah lou uva ahile, iti nabol diu ham. Nakengtoh uva beh leivui chan thinglha uvin atipeh jeng e. Aboi dan chu. Nakengtoh uva um a beh a leivui thinglha uvin lang kiledoh uvin atipeh. Hiche ipi kivetsahna ham. Hiche khosung, hiche khomite thohna chu masang laiya Sodom le Gomorrah thohna sanga khoh cheh ding ahi ati. Hiche Pathen thupha nachenauva, nathusei uva nasang lou le ngaithei lou, nana lamto lou ho thohna chu Sodom le Gomorrah thohna sanga khohse ding ahi ajat jatna atipeh. Hiche a tutua jong hi, hiche Pathen lenggam anai tai tah a kisei pa hi, kisei kisei jing hin, phone a jong akija in, missionary hon jong asei in hin, pastor hon jong asei in hin. Nang le kei jong isei diu ti hi. Ithemkhat a hiche sang lou a, lhunsah lou ho thohna chu, Sodom Gomorrah thohna sanga thupi jo ding ati jeh a chu, chingthei tah a, taona puma ipat u ngai ti pa hi kasei nom in. Houbung mipite ho. Pathen lenggam hi anai in, ating le, niseh in thil man ho jong hi, leiset le kikhel kikhel jing in. Tua eihon ihet lou vang uva hi Africa gam a khu, neh ding chah ding neilouva, government hon helicopter a kona an lelhah peh u bu ho kichu uva, kithat to dede uva hi. Eiho gam jong hi kisei thei lou hi. Israel to Iran akiboi hi veleu hen. Iran kiti hi hatah a hung boi a le, leiset na dinga, vannoi a dinga, petroleum, tita petrol lang ipi jouse thao, jouse hung kona chu Iran, Abraham hung vaikondohna Ur khopi lang chu e. Iran kiti hi. Tuchan geiya umna lai ahin, thao putna, gamhoi, gampha ahin, hia chu ahung set ngei ngei a, hung tan a, thao hung kitan le, neh le chah hung, Lha hung vah teng le gari hung che thei pon tin, gari che le hung vah sam teng neh le chah vah thei. Tua hi eiho gam, Manipur gam boina pa hi imacha hilou mo ti, ti kah teng le. Israel aha boi chana chu Pathen lenggam a dinga ha kigotna Pathen lenggam lhangai phat ahi ti hi, i kiseipeh nom e. Israel aha boi chana chu ti hi. Pakai Jesun theichang jeh adon teng le nipi nai tai ti ni het ati banga khu. 1947 kum a chu India te sanga hi, Israel te hi independent amu gei u ahi. Hia hi, theichang jeh hung don ti khu Israel ten independent amu uva pat a khu, leiset khang hi kikhel, kikhel a, hiche anai tai ti pa chu melchih thei ahi ti hi Pathen lekhabu jih ho le, Pa Khaizakham in ajih in ahi. Israel te gam hi phatah a kihilna thei ahi ti pa ahi. Israel te gam aboi ham, ahung khantou ham a khu melchihna, Pathen lenggam hi ahung kihei hoi hoi ti pa hi kimelchih uvin ati ne. Achu houbung te ho aitah hing ding banga hi kigel lou ding. Jinglam kathi thei, tong kathi thei tia kigel a. Pathen lenggam a hi ka um hinam. Ahile Pathen lenggam a, Satan lenggam a ka um jing nam ti pa hi kikhol jing jeh ngai ti pa hi. Hiche a dinga chu sum le pai jong, neh le chah jong kisuhmosah lou ding. Pathen thusei ho jong, asei lou ho jong, sum le pai kisuhmosah lou ding, neh le chah kisuhmosah lou ding ahi. Athupi pen a number one a, Jesu lim hi ihinkho uva akilah doh a, Jesu lim ihin put diu pa hi Pathen lungdei pen e. Hichu iga sei pong diu e. Duhdah lou tah a, anche lou hing iphu ham, theiphung iphu ham a khu, imo phu a kicha ahipoi. Tulai mi tamtah in thingphung aphut in, camera la in report apen kichai deh inge. Lhou jong alhou ji pon e. Christian te vang chu muchi pha, itu uva pengthah na muchi kitu pa hi, hoitah a ilho theng diu, ivah khang diu, chuteng Jesu tabang bang ihi lou lai seuva chu, lhing lou ahi, ti pa ahi. Eiho houbung jong, alen a pat neo gei, apengthah jong, apengthah lou jong, Jesu tabang iput lou lai seuva chu, Pathen lenggam machal thei lou ding, houbung le khosung vengsung khangtou thei lou ding ahi ti pa ahi. Iga sei diu pen tah chu Pathen lenggam a lut utin Jesu mel pu ute ti pa ahi. Hichun tuin kah a Pathen thu isei nauva chan chu hintin, kasei ma bang uvin hoitah in Boikim toh Boisi, tu nu Neilhing dingin, lunggil tah in jong ana tao utin, conduct pan jong ana lamkai intin, ating le nilhah a ding hoitah in kigo ute ti pa chu avel a kasei nom in ahi. Keiman phat kaman a chan chu tan ti kakipah e.